Kha le tuni-in ah KS Lian channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le tuni-in ah leitung thuthang le Zogam sung galvai lem pawlkhat thuthang za deuh teng gen suk ni maw. A masa in ah Donald Trump in ah ama i kumpi sep ciangin ah sep masak dingin ah a gengen in ah bang hiam cih leh nu le pa vai mate, nu le nu, pa le pa kitenna vai a kipan hih a numei pasal ut, pasal numei ut cihte pawl a kipan aman bang genna nei hiam cih media te tungtawnin ah a genna uh tawm khat kum suk ni maw. Donald Trump pen hih nu le nu, pa le pa vai a kipan hih numei sex lam ci mai ni mate, tua vai hangin ah zong amah me a ngahna, kumpi a ngahna zong kihel, hih hangin ah zong pawlkhat in a deih mahmahna. Bang hang hiam cih leh a beisa a kumpi dangte in ah hih nu le nu, pa le pa vai a pen nasia takin ah khauh pai takin ah mate, sepna nei lo in ah hih nau phiatsak, ngah, nau phiat ut bangin ah phiat thei ding cih gelna kipan pen aman hihte pen khaktan dingin ah sepna hong nei ding hi. Tua huhau man ah zong aman ah kumpi a ngahna zong hihte hangin ah tampi tak kihel hi ci maw. Tuna in ah mipi mai a genna ahih leh pen kumpi ka sep ni, a ni khat ni in ah bang sem ding ka hiam ci-in ah pulak khiatna pen hih nu le nu, pa le pa kikal, nu le pa vai pen a masa penpen in ah ka sem masa ding hi ci-in ah pulak khia giap hi. Hih US gam sunga kipan mate kim le pa mi huzapna huhau in ah hih numei le numei kiteng a kipan mate hih van, pasal ut, numei pasal ut, pasal pen numei ut cih bangin ah amau, Kawlte pau le a cheuh mate, tuate hih US gam sungah pen khamna nei lo. Hihte pen amau i bangci dih a amau i ut dan in ah om ziau hi lo in ah hih bangmah thei nai lo. Naupangte tungah pen, hih a cheuh, hih numei lah hi lo, pasal lah hi lo te in ah pen bangci dih a zolna mate hih dan in ah om un, nuam mahmah hi cih dan a kipan in ah zolna pen nei hi ci maw. Tua hangin ah zong a nawngkai mahmah in ah, hih US lamte pen a kigen mate. Tua bek tham lo hih naupang kum tawm lai mahmahte hih dan in ah a bawlna hangin ah tampi takin ah hih dan pen hoihsa lo ci ni maw. Donald Trump in ah bang in ah khauh takin ah hong hih sawm tak ciangin ah hih vai ah zong amah a kipaktatna zong khat a kihel maw. Hih dan in ah, numei le numei, pa le pa a kipan hih a van, hih pasal van ci mai ni, tuate khekna ci dan in ah omte pen man tu in ah nasia takin ah hong khamto ding. Hih Kawlgam sung le a mun dang tuamtuam, a diakdiak Kawlgam sung ci ziau ni mate, hih numei ut, pasal ut cih dan a omte pen amau i a ut vua le zong amau mi zolna nei lo, amau tum takin ah amau i ut dan a om hi lel in ah hih gamdang khawngte pen amau tua dan hi lo. Amau mi a neih theihtheih nading mate, amau dan mi tam le pen a kumpi in ah phalna hong pia ding i cih nopna pen mi hau le pen kumpi in ah kham thei nawn lo ding. Hih ci gen leng amau paritat hau le suak ve maw, hih vai ah kumpi zong kham zo nawn lo ding cih ngimna zong hi kha thei ding hi kici hi. Tua ahih manin ah hih Donald Trump hih bangin ah hong kahtoh tak ciangin tampi tak i kilungdamna mate galvan, galvai lam hi ta leh hih, nupa kikal vai, nau phiatna ci a te pan tu in ah ni khat a sep cil ni a kipan in ah ka semto ding hi ci-in ah mipi mai ah pulak khia giap maw. Hih hangin ah zong aman pen na a genkhiatna le a sem mah pah gamgam a kici a kipaktat mahmah banga ama i gente pen koih dap lo. A genna huhau mah in ah zong na hong sem pah to ding cih lungsim puak zia tua dan ahih manin ah ei Khristian diakdiakte in zong a lungdam huai phadeuh maw. Hih Pu Donald Trump in ah kumpi hong ngah khak zenzenna pen pasal lah hi lo, numei lah ahi lote pen Pu Donald Trump in ah bangzah takin ah hua hiam cih leh sang na leng ah zong deih nawn lo hi. Tua bek tham lo hih galkap sung khawng ah a lutte, tuate khempeuh pen ka hawlkhia ding hi. A nasepna uh panin ah ka hawlsak ding hi ci hi. Sang a i cih tak ciangin ah mate, a sang naupangte ci hi lo in ah a sang siam ah, naupangte en theih nading mate, naupangte a zo ding siam ah hih bangin ah a om mite, numei lah hi lo, pasal lah hi lo a om duaiduai ci mai ni mate, tua dan namte khempeuh pen sangah laihilhsak dingin ah a kineisak nawn loin a nasepna uh pan ka khawlsak ding hi, ci-in ah genna nei hi. Hih US gam sunga mate kimawlna tuamtuam ci le nung deuh in hong minthang ahi tuipek kidemna, numeite kidemna hi in ah, hih numei pasal hi in ah numei a ut ci ni maw tuate. Tua khat in ah a khatna hong la giap ahi ve. Amah pen a lungsim in zong numei mah kisasa zong numei mah ut ci ni, ahi zongin ah ama i pumpi thahatna le a numei taktakte tawh mate kikhai veve, pasalte pen thahat zaw veve ahih manin ah bangzah taka numei ut ahi zenzen hangin ah hat cih takin ah hat ci ni maw. Numei tawh i tuat ciangin ah tua ahih manin ah hih dan khawng mate numei ahih leh numeite kimawlna hih bangin ah pasal limlim bangzah takin ah a numei ut ahi phial zong amah pen numei hi ngei lo ahih manin ah hihte khawng pen a kimawlna lam limlim boxing hi ta leh a tuamtuam mate tuipekna numei i kimawlna sung limlim ah pen hih bangin ah pasal numei utte limlim pen kideih nawn lo zong kimawlsak pa kha nawn lo ding hi ci-in ah Pu Donald Trump in ah genkhiatna nei hi. Mipi i thangah mahmah khat in ah a genkhiatna tungtawn hih popular khiatna tungtawn in ah bang gen beh lai hiam cih leh kei i kumpi khutnuai, kei i ukna nuai ah pen mi nam nih bek om ding hi. Numei ahih leh numei, pasal ahih leh pasal, tua nam nih bek om hi ci-in ah, tua nam nih bek ka koih ding hi ci-in ah Pu Donald Trump in ah mipi mai-ah pulak tak ciangin ah mipi in ah tha ngah mahmah maw. Hih a chauh, numei la hi lo, pasal la hi lote limlim amau i nasepna pen a khaktan ding cihna hi pah hi. Kimawlna hi ta leh amau i nasep silbawlna, amau i bangci dih a, dinai gen dana mate, pasal i kimawlna khawng numei pasal utte khawng pai, numei kimawlna pasal numei utte khawng va pai va kimawl cih bang a thukhun peuhmah pen a deih lo mate, pasal hi leh pasal, numei hi leh numei cih danin ah aman tua bek a deih maw. Hih pen Lai Siangtho tawh zong kituak mate. Tua hi in ah hih a chauhte lam pan, hihte lam pan amau pen pawlkhat zong pen lungso mahmah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau beisa huan in ah nuam takin ah mate a gamtang thei, kumpi phalna mah tawh zong nuam takin ah om hi mah leh tu-in Donald Trump khutnuai panin ah hih bang ngah nawn lo ding hi. Pawlkhat zong pen heh mahmah in ah thangpai mahmah kha ding uh hi ci maw. Obama kumpi sep lai hun panin ah hih a Mangte in ah gay a cihte mate, tina nu le nu, pa le pa kiteng nuam, numei la hi lo, pasal la hi lo, tua utte pen kiten theih nadingin ah phalna hong pia mawk hi maw. Hih hangin ah zong pen leitung bup in ah hih lam pan, US te i amau hih mite i a lunglut penpen US, America na hih bangin ah amau i phalna, amau deihnate khempeuh pen a tamzaw in ah zong kisai uansa zong kilunglut ci ni maw. Hih Obama in ah hih bangin ah phalna nu le nu, pa le pa kitenna phal a kipan zong leitung bup in ah hih pen kilunglut mahmah mate. A suahcil panin ah hih gay te pen numei ut pasal utte pen zong ahi thei mah hi. Ahi zongin ah hih amau i tungtawn pan mate cila hih bang ahi ngiat lo. A hun zui a hih bang a kigamtatna huhau in ah a utte pen le ahi gay taktakte mate a suahcil a hih bang a ut ngiatte in ah a zolna le amau i a mi ding uh a kipan amau nopsaknate mi tungah a gen tak uh ciangin ah a suahcil pianpih lo tampi takin ah numei pen pasal ut cih bangin ah hong om ciangin ah hih bang pen nawngkai mahmah in ah kigen maw. Hih dan a i gen dan a Kawlgam sung pen hih dan om ngiat lo, amau a suahcil a omte ahih leh pen amau cih nading om lo zong koici kikhel ding cih zong tu ciang dong bel kigen ken maw hihte vai-ah. Numei ut pen pasal ahih nak vua leh numeite, numei pawlkhat pasal utte bang pen amau a suahcil a pawlkhat hih dan ahih manin ah zong kitheng thei lo ci ni maw. Tua dan ahi lo a amau zolzawh thu le hih gam tuamtuamte i khetsa ci dih a, a hun zui a hih bang phalna omna hun zui in ah pawlkhat numei pawlkhat pen pasal ut, hong ut zo suak ve mate a hun zui in ah tua bangin ah omte pen nawngkai a kisa mahmah. Ahi takpite hi bel phamawh lo mate. Hih vai tawh kisai in ah US te in ah nasa takin ah Donald Trump in ah hong vik giap le pen leitung bup in zong, leitung bup in zong tampi tak hiamtuam ding hi ci-in ah tampi takin ah amau i muhna gen hi. Hih US gam sungah mate hih bangin ah gay te pen Donald Trump in ah a kipan hih den a i gen mate mipi mai-ah ka hawlkhia ding hi a cih hawlkhiat sa in a pa pen 15,000 kim bang om ding hi ci maw. Hih geite tua ahih manin ah hih vai ah pen amau hih geite lam panin ah bang ci bangin ah lungkim lo ding ahih manin ah a sandahpiah kha thei, lungkim lo in ah heh mahmah ding uh hi. Lungkim lo in ah bangzah takin ah heh ding uh hiam mate, hih bangin ah a kikham ziau hi dek lo lai. Sangsiate bang hileh amau i nasepna pan kihawl kha ngiat mate, kikhawlsak ngiat ding cih bangin ah om hi. Bang hangin ah hih dan a khawlsak hiam? Amau i ut dan in ah om ziau lo in ah bangmah thei nai lo leh amau i zawh ding thu ci ni. Hih dan in ah om leu cin nuam mahmah hi, pongman sangin ah nuam zaw lai hi cih dan lamin amau mi pen pattah leh zol cih ta zol ahih manin ah hih pen Donald Trump in ah a deih ngiat lo hi maw. Donald Trump in ah ama i sep masak kum in ah zong hih geite pen galkap sungah lutsak loh dingin zong thukhun a neihsa hi in ah, tu in ah hong sep kik ding hun sungah zong aman nasia takin a puahphatna nei in ah mate, ama i thukhun a neihsate pen zuihna le zatna nei to peh lai ding hi ci-in ah media te na gen uh hi maw. Hih galkap sung khawngah a deih lohna uh pen hih numei lah hi lo, pasal lah hi lo, a lungsim uh bel a khauh mahmah hang mate, kido kikapna taktak ah pen kizang thei taktak ding hiam? Amau i lungsim puakzia tawh gal do zo ding hiam ci-in ah bang a kideih lo hi zaw mate. Amau hih gei ahih manin ah a kideih lo hi masa khol lo in ah amau i lungsim puakzia pen lem zo tak lo ding hi cihna tawh zong a kideih lo hi ci maw. Hih a galkap sungah a numei ut, numei pasal a ut cih a kipan mate, pasal numei ut cih te khawng pen Donald Trump in ah a khamna pen a lungsim puakzia uh pen khauh taktak zo lo ding hi cih tawh a kideih lo hi ci uh hi. Hih Biden te lam pan mate amau pen a democracy ci ni, mipi deihna pen tampi zui zaw, tampi a zuih zawhna uh hang mah in ah zong pen mate Pu Donald Trump lam panin ah leitung bup ah pen numei le pasal minam nih bek om hi cih ama i ngimna le ama i thukhun ah koih ngiat maw. Biden te pen amau hih mipi deihna zuih zawh mah bang, mipi deihna pen en zaw mate, leitung ah pen minam nih bek om lo hi. Mi pen a namnam mate, a tuamtuam om hi cih dan in amau tua lamin ah mipi deihna pen zui zaw maw. Hih dan i et tak ciangin ah Pu Donald Trump bel aman galkap ki-ukna vai lam zaw mate, galkap ki-ukna lam dan in ah ama i thu pen tamzat zaw hi kici hi. A zuih zawk zenzen hangin ah pen ama i hoihna pen mate tam zaw le zong lem zaw maw, ei Khristian te a dingin ah lem zaw ahih manin ah kideih zaw hi. Mipi deihna a ci tinten te in ah zong, mipi deihna bek a cite in ah pen deih lo zaw kha thei ding maw Pu Donald Trump pen. Ei Khristian te diakdiak in ah i lungdam phadeuhna pen Pu Donald Trump in ah hih a Pasian thu tawh kituak in ah na tam zawng sem ahih man maw. Tua hangin ah zong a kipakta deuh, a dang ah zong bel ama i thanemna zong tampi om kha in cin maw. Hih nu le nu, pa le pa vai lamah hong khauh mahmah ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. Pawlkhat in ah hih Pu Donald Trump a huih phatna cih leh hih galkap sungah hih gay te pen lutsak ding a lutsak loh ding pen amau a lut ding mite tungah pen kinga mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amau i pilna le amau i thahatna a kipan a lungsimte uh galdo zo le mailam a hih galvai limlim ah pen mapang zo ding ahih nak leh pen lutsak huai hi. A lut zo lo ding pi la lutsak loh ding hi. Ahi zongin a kham ding pen lem lo hi ci-in ah a gen zong pawlkhat om maw. Hih Pu Donald Trump in ah a hih galkap sungah pen hih bangin ah a khaktanna, a khaktan sawmna hangin ah hih US galkap bu lam pan mate, numeite pasal ut man mate, pasalte numei ut man le amau i omzia hangin ah pen lutsak loh ding cih pen lem lo hi. Amau i hihna hangin ah hih galkap lut ding pen khamhuai lo hi. Tua sangin ah pen amau in, amau i thatang le amau lungsim puakzia kipan gal do zo ding maw, do zo lo ding ci-in ah thu kikhen zaw le a hoih zaw ding hi. Gay le hih gay lo hangin ah a galkap lut le lut loh ding khentat pen hoih lo hi, lem lo hi cih danin ah hih galkap bute lam panin amau hih Donald Trump i thukhun mate, ama i deihna thute pen nialna nei ci dih a, ahi na thukhun na gen thute pen hong khel kik in, lemzaw ding hi cih dan mate, huiphatna ci mai ding maw, ahih kei leh a a Pu Donald Trump tungah hong khel kik in cih dan lamen a gen zaw ci ding hiam? Tua dan in ah a galkap bute lam panin ah genna ngetna nei uh hi ci maw? Tu in ah a banah a leitung thuthang khat gen khawm suk lai ni la maw? England nei ngai mate UK sungah pen a mikangte bekbek a kigen zaw mate hi England pen mangkangte hi zaw in ah tu in ahih leh mivomte i khut sungah a tung thei ding dinmun tung ta hi ci in ah media te lam panin ah genna a neihna uh amau bangci genna bang hangin ah hi mikangte pen mivomte khut nuai-ah om ta ding ci in ah kigen hiam cih pawlkhat kikum suk ni maw? Hi UK sungah pen mikangte pen 45% bek om ta hi ci hi. A dang pawlkhatte hi leh pen hi amau mikang lo lam, mikang lote le hi refugee a tung mate hi gamdang a tung ci nei. Ei Kawlgam Malaysia pan a UN ngak in ah US i kitun zihziah dan mah in ah mate hi a UK England lam zong pen nasia takin ah gamdang mi ci ziau ne mau a mangkang lote pen in ah mun luah zihziah ta uh hi ci maw? Tua hu hau man a mate hi US Trump mahmah in zong pen hi gamdang mi limlim pen a deih luat lohna. Nidang ciangin ah a mangkangte khut nuai ci ziau ni mate a midang in ah a uk ding zong amau deih khin tuan lo. Tua banah hi gam khat sungah pen hi gamdang mi limlim tam luatna hangin a buaina tam zaw limlim maw? A refugee te limlim pen Pu Trump hong kah tak ciangin ah tampi tak kikhiam ding banah aman a gam vuah puak kik ding zah dong ding gelna nei lai maw? Tua gam sung bit nading pen a kuakuan kideih tekin ah ei gam sung pen ei mah in ah uk lehang i deih penpen dan mah a mate Zogam sungin a gentehna Zogam sung khawng zong mate hi Chin lam khawngte in ah hong uk to a hih tak ciangin ah i deih loh dan mah zong hi veve ci ni maw i gentehna hi in ah. Tua ahih manin ah ei leitang pen leitang nei a minamte mah in ah uk le pen kideih kilunggulh mahmah ahihna zui in ah hi US zong tua dan lam mah zong hi veve maw? Tu in ah hi UK zong gamdang mite tam luatna hangin ah amau hi gam mi taktakte pen 45% bek om ta ding hi ci in ah genna media te lam pan gen ta uh hi. Hi UK gam sungah pen kum 16, kum 17 nuaisiah peuhmah pen a tamzaw amau gam mi hi nawn lo hi ci maw? A tamzaw pen amau mivomte le a dang gam mite hi ta hi ci in ah pulakna nei khia uh hi. Kum 15 kim bang hong pai to in ah hun hong sawt toto le pen hi Birmingham miuhpi sungah mate UK te khuapi mahmah khat ahi. Tua sungah pen a tamzaw pen hi gamdang mi mivomte hi ta ding hi ci in ah zong amau i muhkholhna gen to hi. Hi UK sung a pen hi mivomte tamna hangin ah tu zawh kum 20 bang ciang pen a hi Muslim a mivom namte limlim a pen tam lua mahmah ta ding ahih manin ah amau depmang ding hi ci maw hi a mikangte pen depmang dingin ah hi mipil hi ta leh hi kumpi lamah a uliante tamzaw pen mivomte hong hi toto hen la hi le pen hi UK gam sung pen nidang ciangin ah Muslim gam bang a suak thei ding dinmun tungto ding hi ci in ah hi nainganzi lam hi gam thutheite le a mipil tuamtuamte in a gen uh hi. Nidangin ah a mangkangte nuam a sak mahmahna le khuahun hoih mahmahna guta a mithat cih danin ah a tawm mahmahna mun mate a kihut mahmahna gam hi ta le tu in ah pen gamdang mi le mivomte tamna hangin ah mi kithat a kipan damiah taih mate mi i sum laksak na van gu cih a kipan pen tu in ah tam mahmah ta hi ci maw? Hi ahi tamzawte hi le pen mivomte le gamdang mi refugee a lutte pen hi zaw ta hi ci. Hi zaw ta hi manin ah hi UK zong pen a en nuai nawn lo dinmun a tung kuankuan hi ta a ci zong om in ah tu in ah hong paito lai ding kumte a pen a Muslimte a ahi ding pen tampi tak in ah gen zaw ta hi. Tuni tan ciang zong hi dan hi khol ta hi le pen hong paito ding hunte a pen a mangkangte pen a mivomte na depmang ta ding hi. Mivomte khut sung Muslimte khut sungah lut dingin ah a tamzaw in ah a genkholhna nei ta uh maw? Hi UK gam khawng pen amau 1990 kim khawng in ah zong nuam a sa mahmah mate amau a refugee cih dan hi gamdang mi limlim zong om mel lo in ah nuam a sa mahmah gam hi mah leh tu in ah a Muslimte mi tam pen ahihna zui le a gamdang mi zong tampi tak a lakna uh hangin ah amau Mangkangte pen a tawm pen minam bang suak to ta in ah a lungsim nathuai mahmah hi ci hi. Tua ahih manin ah hih a gamdang mi tamsap luatna le gamdang mi hih Muslim namte a tam luatna hangin ah pen nidang ciangin ah hih England gam mah dai UK gam pen mivomte in ah ukcip ding dinmun tung ta hi ci-in ah a kigen to ziahziah ta. Tua ahih manin ah hih vai refugee tam luatna le gamdang mi tam luatnate khawng pen a tamzaw dam gam in ah pen kideih nawn lo mate. Dina gensa mah bangin ah ei gam, ei neihsat, ei i leitang ah pen a gam nei minamte mah in ah uk ding cih pen a mi khempeuh i deih. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah Norway gam, Sweden cihte khawng in ah pen amau gamdang mite pen sapna pen nei nawn lo hi ci-in ah mediate lam pan gen maw. Amah gamdang mi khawng pen a kitam deih luat lohna pen a leitang nei a minam ngiatte sangin ah pen zong hoih lo zaw mate, zong lungsim sia zaw tam zaw, gam mite dan ah om thei lian lo sam uh ahih manin ah gamdang mi pen a deihhuai lo veve khat maw. Gentehna in ah hih Zogam lam ei Zomite tenna khawng ah pen midangte tawh i dan kibang lo mate. I lungsim zong bel a hi thei ciang khat in ah zong kibang kha thei mah in cin a hiang sawtpi omkhop thapaih dingin ah ei Zomi le Zomi pen lem zaw veve sam maw, midangte sangin ah a tamzaw i cihna hi in ah midangte ci hang a hoih lo gai zong cih bang hi peuhmah lo. I gennopna bulpi ah pen a minam khat kipatpih, kisa khatpih, kisi khatpihte mah hi lehang lemzaw hi i cihnopna hi maw. Hih UK gam, England gam sungah pen Middle East te le Africa te pen minam tam penpen ci dia, mivom namte pen hihte sungah hih gel minam pen a tam penpen uh hi ci hi. Hih UK gam sungah pen amau nidangin ah pen a Christian nasia mahmah UK le US phadeuh bang bel leitung bup hong zel zo in ah Christian a hat thahat mahmahna mun khat a UK zong a pha mate. Tua ahih man hih bangin ah Muslimte biakna in ah a vuknelh ding pen a lauhuai mahmah hi. Hih Muslim nam, hih Africa namte pen amau zong cipung citam ngiat mate. Mi nau hi le zong tampipi nei uh. Hih Mangte bang hi le pen nau nei zong tam nelmel nawn lo mate. Khat le nih peuh nei. Tuhun tak ciangin ah a Mangte ki-eng ci diam, leitung i paizia ci zaw ding hiam? Leitung i paizia ci leng lah ta tampipi a neite, ta tampipi a nei gam zong na tam mahmah veve maw. Tua hi in ah ei Zomi sung khawng ah zong ta tam neih ding pen a tamzaw in ah lemsa nawn lo ci dia zong haksa kisa ta mai. A mi muh ciang a haksa i sa i hiam mate, nidangin ah zong ei khanglui lai ci ni. I pi i pute hun lai pekin ah zong amau unau 10 cih ciang khawng kilo le pen tam a kisa lo aw a kici ding hi. Tun unau nga tungsiah kilo le pen a tam in ah kigen mahmah ta hi ta mawk ahih manin ah, ei pen mi, ei Zomite diakdiak mate, mi i phak loh banah ci tawm lailai mawk leng pen lem het lo ding mate. Hih Africa mivom nam limlim pen amau ta neih cih taka nei lel uh e. Suah cih taka suak lel uh ahih manin amau zong cipung mi tam le zong a pil a tam hi pah, mi tawm in a pil mahmah in ah gual tungtuang mahmah cih bang zong om khol lo mate. Mi za pha lehang tua sungah a pil a siam ding om veve mate. Mi a 20, 30 sangin ah mipil tam zaw ding cihna hi pah in ah, tua dan i et toh tak ciangin ah ci tawm limlim pen mipil misiam tawm zaw tham cih i gen nop man hi maw. Tua ahih manin ah hih UK gam khawng zong pen amau ahi gamdang ah, gamdang pan a lut Africa lam, Middle East lam mate mivom namte na pen amau mi tampipi nei uh, ta tampipi nei uh ahih manin ah mipil misiam zong tam zaw veve pah uh. Tua ahih manin ah khangto le uh pen hih UK gam sungah pen tutna nei mate, kumpi nasem zong tam zaw ding. Nidang ciangin ah ahi Mikangte sangin ah a zah tampi in ah mi tam zaw peuh le uh pen amau a uk ding dinmun tung hi ziau mate, mi tam zawzaw in ah leitung a uk phial hong suak maw, leitung uk cih ciangin ah a galvan lam a gen hi lo hangin ah hih amau i thuneihna pen mi tam penpente na kinei zaw hamtang maw gam khat sungah. Hih UK gam sungah pen hih amau i miuh tuamtuam ci nei maw. Pawlkhat miuh tuamtuam sungah pen a Mikangte muh ding pen haksa mahmah ta in ah, ahi mivom nam, Muslim namte pen tam mahmah in tuate na dep gawp mate, a Mikangte om lo hi lo in ah, Hih Muslim nam mi vom lamte tam mahmah ta ahih manin ah mikang muh ding pen baih nawn lo hi ci hi. Vai tawh kisai in ah zomau mikangte lam panin ah a kumpi lamte uh, tala ulian lamte mawhsakna nei mahmah hi. Mate hih bangin ah pai toto hi lehang pen nidang ciangin ah Muslimte biakna kibia ding hi. Muslim mi vom gamte in ah ei England gam sung pen hong ukcip ding hi ci-in ah mipite pen, a mikang namte maw, tuate pen a pau i kumpi ta le uliante tungah pen lungkim nawn lo hi ci-in ah media lamte in ah zong genna nei maw. Tua in ah hih England gam sungah mi vom lamte in pen amau gam lam ci mai in ah hih ISIS cihte pawl khawng pen panpihna kipan zong nei lai uh hi ci maw. I cih tak ciangin amau mi gamah om ahih zenzen hangin ah mawk om tuan dek lo in ah hih amau i omna hauhna, amau i sum neihna huhau in ah amau gam lamah amau i galkap ci ziau ne tomin mate hih tapongte pen huhna zong nei lai uh hi ci-in ah media te lam pan amau i muhzia le hih nidang ciangin ah UK te pen Muslim te in ah uk ding hi cih genna a nei uh maw. Tua in ah hih vai tawh kisai tua zah a gen hi in ah tu in ah Kawlgam sung galvai lam, Chin Pyine Zogam sung galvai lam pawlkhat a gen ding pawlkhat om in ah tuate zong tu in ah zom to lai ni la maw. Zanglam Kawlgam sung zanglam pen thuthang lua mate, kido kikapna bel om kawikawi in ah hot news lua taktak lian bel om lo maw. Tua in ah hih ei Zogam sung Chin Pyine sung le Kawlzang a thupiang pawlkhat themkhat gen zaw ni in ah Kawlzang sung Kawlpi sung pen galkapte in ah mi limmat mahmah hi ci hi. Amau pen a diakdiak Zakhai gal mate, Zakhai sung hi ta leh ei Chin Pyine sunga kipan hih Kachin lam limlim pen gal nak let lua ni tam si mahmah ahih manin ah amau galkap lut loh phamawh ding cih pansan in ah mi pen mawk mat ziauziau mate. Amau i gate mai cih khawng ah pen amau a mat nopte uh pen thu bawlbawl ci ne. Cycle lukhu gentehna, cycle lukhu khu lo bang hi leh, bang hangin ah cycle lukhu khu lo, bang hang dan om cih dan in ah mate, pauhlap zong cih dan in ah amau mat nopte pen man ziauziau mate, hih bia sai khawng a tu tangval om, amau khangno om a theih vua le man cih dan khawng in ah amau i hih theih zah in ah galkap khon cih takin ah khon laitak, khon cih takin ah a khon laitak uh hi ci maw. Hih Kawlpi sung pen tua ahih manin ah hih a diakdiak ei Zomite pen Kawlzang sungah om kitam mahmah in ah kidop huai mahmah hi. Nung in ah khasiat huai mahmah khat a kigen ah bang hiam cih leh pen December kha 21 ni in ah Tahan veng sungah nupi khat man mikmek uh hi ci. Mi mat nak le bel galkap ding ci ziau ni maw. Hih nupi khawng pen a bang hang man hiam cih bel amau zong bel gen tuan sam ken cin, galkap mah dingin a mat hiam cih nop huai hi. Hih nupi nu pen ei Zomi maw bang mi maw cih bel kigen lian kei in ah, kigen dan ah mah, a kigen dan ah pen hih nupi nu pen a kimat tak ciangin aman pen tano ngek nei lai hi ci hi. Kum bangzah pha hiam mate, kum 1 kim maw, kum 2 kim maw, kum 1, kum 2 kan bel pha lo dei ve, kum a tam pen le maw, kapkap ci ahih manin ah a tano kapkap in ah a pasal in ah a sum tawh tan ding a ci hang phal lo ci mawk hi. Hih khat a vaisah mahmah pen nidang in ah kimat kihenna khat om le pen sum tawh tan leng zong lem liamliam lai sam mate. Tu in ahih le pen a mat khit nak uh le pen tat kik ding cih pen lamet om nawn lo, kinget theih ding zong pen lem nawn lo hi ta mai ci maw, hih Kawlzang a te. Tua ahih manin ah i pasal in ah sum tawh tat sawm hangin a phal loh tak ciangin ah amah pen ka zi tangin ah kei hong lut ning in ah, ka zi hong khahsak un la, kei pen hong man zaw un mate, galkap dingin ah kei pen lut zaw ning a ci suak mai ve maw. Tua in ah a zi tawh kikhekna hong nei ta ngial uh hi ci hi, khasiat huai mahmah maw. Hih bangin a nupi khawng man, tangek nei lai pipi khawng hih bang a mat pen amau bang ding a ci uh hiam? Amau i ngimna a pasal tawh kikhek leh piak ding hi cih ciang amau nei hiam mate, pasal a deih man vua a man hiam? Hih dan in ah i tuat tak ciang nupi khempeuh a man, pasal khempeuh a man cih dan lah hi khin pah sam lo maw. A tawpkhakna pen a kamsiate le amau i mat nop i a tuak khate suak mai in cin maw. Huai mahmah ta hong suak ta in ah, nidang ciang hih a kim khempeuh mate, Kawlzang kim, ei Chin Pyine ci ziau ne, Kawlzang i huam zawhna ciangciang Falam, Tedim, Khalkha cihte khawng kila zo taktak le bel Kawlzang bel baih nawn lo ding, baih lo cih ciangin ah khauh mahmah ta dei ve. Tun zong baih kisa nawn lo ei te maw. Tua hi in ah hih December kha 21 ni mah zingsang lam siaute zong pawlkhat man uh hi ci mawk maw. Ahi zongin ah, khit ei Zomite pau maw pau lo cih bel kithei lian kei in ah, Kawlzang lam pen a hih theih lai siamte khangno limlim pen pai loh phot ding in ah kideih zaw hi ci. Pai lo ci hang a lah a mi khempeuh lah man hi tuan lo maw. Ahi hang nidang sangin ah a mat le hen pen tamzaw mahmah ta ahih man ahi hi. Ei Zogam lam Chin Pyine sung galvai lam ah pen tu laitak a kido kikapna bel Falam bek mah hi phot lai maw, a dang bel hih CC ta le ZRA ta le kido liatna om kei in ah, hih Kanpetlet a lak zawhna vua le Mindat a lak zawhna hangin ah hih CNA, CC te lam panin ah lungdampihna lai thohkhia ci dia, lai bawlkhia suahsakna nei uh hi. Hih vai tawh kisai pen amau a bangci dia uzaw lungsim puakna kineisak pong in ah ahi bek hi in ah amau pen haza mahmah ding mate. Amau a lungdampih pong hangin ah amau kimaha meih lo in ah Matupi lak lai na leng in ah hih CC te lam pan a nawngkaisak mahmah lai uh hi maw. Hih CC a gumten bel amau hih AA te bel huat cih taka huat cih nei Paletwa khawng a lak khawng pen hua pong mawk in ah, bangci dia amau hih gam khat ei lak zawhna ciangciang pen gam a la zote i gam hi ta ding ahih manin ah hih Paletwa pen CC te na tua hun lai in ah amau pen Chin Pyine bup a huam ci ni maw. Chin Pyine bup a huam ding a gel lai, a gel sung teng uh ahih lai manin ah hih AA te tua kipan zong huat cih taka hua. CB a tuam in ah din khak toh tak ciangin ah pen amau picing thautawi kipawlna a picing in ah a kipawlpih lian uh om lo. A ningneng mate. Miuh kusa, miuh aitang in ah ding taktak om lo. A neuneute tawh kipawl ahih manin ah nung khawng in ah gensa dan man mate, miuh teng taktak ding ah pen amau a CNF, a CNA te na Thantlang khawng Khalkha khawng a zo khin hi le zong thu khat in ah amau i mun pen tu ciang nong zo zo lo ci ni, nidang pakin ah zong a zo lo hi in ah. Tu ciang nong zo lo in ah, ahi hangin ah hih CB te lam pan mate amau miuh aitang in ah ding thautawi kipawlna vive uh hi zaw mawk uh ahih manin ah amau a lak ding uh pen a banban ah a la thei uh suak mate. Hih CNA te na amau CC kipawlkhawm a cih pong mawk uh hangin ah amau a lak ding uh Khalkha le Thantlang tua gel la zo pah ding in ah a dang teng pen hong vik to ngenge khia le zong bel cih theihna om lo. Amau a zong la lo in ah hih Tonzang khawng hong lak ciangciang bel amau a zong la lo in ah Tonzang pen hong la to ci ni maw. Hiang tua hun ciangciang a pen hih CB te lam pan amau thahat lua nai lo. AA tawh pen kibel pawlna om nai lo ci ni tom in ah. Tua hi in ah hih Tonzang lak khit tak ciangin ah amau AA te tawh hih Matupi khawng lak toh tak ciang amau miuh ne ai aw in ah thautawi hih a tamzaw hih mah bang vua pen zong thahat tuak mate, amau miuh tek ah CB te kipawlkhawmte miuh tek ah thahat ahih manin ah tua bek tham lo AA te tawh hong kipawl thei uh tak ciangin ah hih bangin ah hong mazang mahmah in mu ing maw. Tua hi in ah hih bangin ah CC te lam pan lai a thohkhiat pong mawk uh hangin ah a cihna ding zaw thei lo mate amau. Zaw kiniamkhiat uh kul mai ve tu a thu a, hiang bel kiniamkhiat pek mah lo ding amau. Nidang ciangin ah bang ngim nang zang ding hiam? Ngap le zong kikap theih cih dan lam in ah hong vik to mang ding hiam? Tua dan hi le zong AA ten thakhat thu in ah nidang ciang buak huan ziau thei ding maw. Hih CC, CNA te pen CB te Kanpetlet le Mindat hong la ziau zo in ah hih Kanpetlet sungah zong a mat uh thong sungah koih mi lite pen hun khia zo hi ci hi. Hih Kanpetlet pen December kha 21 ni nitak nai 12 kim pawl in ah zan kim laitak suak ve maw, tua ni in ah amau vek in ah a la zo hi in ah zong thau zong tawm dek lo hih Kanpetlet sungah a ngah uh maw. Tua in ah hih thongkiate, hih mi lite a mat uh mite pen, hih mi li pan mi nih pen CDF khangnote tawh kizom hi cih tawh upmawh thu tawh a mat uh hi in ah, hih khat ahih leh pen galkapte in ah amau i bangci dia kidal nadingin a zat uh khat hi ci. Hih a mat pau pen amau simmawhna le bawlsiatna zong pawlkhat nei lai uh hi ci, a mat lai vua suak ve maw. Bangzah takin a simmawh hiam cih leh a cinte khawng pen lakkhiatsak mangin ah, a sik khawng pen mei ah amsa in ah tua khawng tawh nawt mang mate, ama i cipum khawng nawt mangin ah bawlsiat cih takin ah bawlsiatna nei uh hi ci hi a mat pa uh pen. Tua ciangin a khat pa zong pen amau i phoih sung mah ci maw, amau i galkap phoihpih sung mah hi in ah tai ding in ah a gelna panin ah a mat khak kik uh hi ci. Hih a mat khakna pen amau a tai laitak in ah kap in ah tua kapna panin ah a mat uh maw. Hih a mat pa zong pen ama i tua a kimat ma in ah thongkiate in ah amau neih sunsun a kibawlna mate zatui zaha neih teng tawh bawl in ah a nungta liamliam bek hi ci maw. Galkapten zong hih ci koih ziau ci ni ei thong ah. Hih ama i kimat ma in ah omte in ah amau i zatui neih sunsun teng tawh bawl in ah khoi un ah a nungta suak hi ci in ah hih a CDF Kanpetlet te in ah mate a lakkhiat theih uh, a hutkhiat theih uh thongkiate i thu le la teng pen hih dan hi ci in ah a suahsakna nei uh maw. Hih ei Zogam lam thupiang a host niu le a minthang lua bel om nai kei maw. CC te zong pen amau siahkaihna nei uh hi ci hih bukphil lam khawng a mate a cycle license khawng bawlsak, tua bek tham lo hih thau zo thau nam khawng ei tam maw. Tuate khawng pen license bawlsak in ah bangci le siahkaihna a nei ta uh hi ci. Hih siahkaihna bel a tam bel hi sam kei, ahi zongin amau i thuneihna a lah nop man suak ve maw. Tua hi in ah hih amau i hualngo, a diakdiak hualngote khawng hih tuak zaw in ah mate hih bukphil ah amau i nemi khawng ah amau a ciamteh hi in ah amau hih Zogam sung hih Gungal lam le Tonzang kim teng pen damdam in ah amau ukna la ding in ah a kipan ta uh cih theih hi ta hi. Cikhane lam khawng bel amau paito suak ngam sam kei maw, tu ciangciang nung in ah a Mualkawi kim a kikapna om zawh pen amau zong paito suak ngam sam lo maw. A bangci le amau zong lau veve a kisi thei tek hi veve ahih manin ah. Tua hi in ah bang hang in ah hih Tungzang lam, Tuithang lam nawk hiam cih a muhna tawm khat gen pak lehang. Hih Tonzang a lak zawh hang in ah Cikha lam lah deihtak lah huam zo tuan lo. Hih bukphil lam ciangciang khawng bek a tung zo hi in ah hih Tuithang le Tonzang kikal lam kim teng pen ukzawhna nei tuan lo ahih manin amau zong hih vai ah pen vik bangci le siansuahna nei to hi lehang i gamtatna zong le amau i a gamlim danin en lehang pen a kizop dan uh pen nuam zaw ding mate. Hih Ciau lam panin ah Tonzang kikal pen nuam takin ah pai thei in hi lehang pen nuam ding hi a ci uh hiam, ahih kei leh ZRA te i phualpi om zel theihna teng pen nawk ding hi hang a ci zaw hiam bel theih cianna lian bel om kei maw. Ahi zong Cikha lam lo teng khempeuh, Cikha ne sat lam teng ci ziau ne. Cikha neh lam limlim lo teng pen a siansuah nuam hi zaw ding hiam. Tua teng thum pen khat hi teitei ding hi cih kei upna hi in maw. Tua hi in ah hih Cikha lo siah, Cikha lam ne lo siah peuhmah pen CC te in ah bangci dei a siansuahna nei khin leh amau i gamtat dan le mailam ah a galnawt zia ding uh pen nuam ding uh a ci hi kha ding hi cih a tua bel kei upmawhna hi in maw. Tua hi in ah hih galvai lam zong pen a tukum sung bel dai phot le kilawm. Mai kum lamah bang piang to lai ding hiam cih zong en toto lai ni la maw. Tua ciangin ah thuthang dang khat ah bel hih CDM, Sizin, Sihzang, thautawi kipawlna te in ah amau i nemi, amau i gam neh lama beng kicin eka 3 pen bangci a suksiatna kinei zo hi ci in ah a genna nei uh hi. Hih Zogam lam pen tu in ah khon hoih loh zawh pen beng pen kinak cin mahmah mate. Sum thalawh a baih pen ding le a awl pen ding banah hih gam hoih loh kipaulap in ah mate. Cin cih takin a kicing, khua tuamtuam pan kipai ziahziah ci ne, Tonzang gam, Cikha gam, a tuamtuam ah, a tamzaw bel amau tun ci mai leng hih thautawi ten bel tamzaw sia a kai uh hi lel in maw, tua bel a kuakua i theih hi lel e. Ei a hih a khote lam pan zong kiteisak ci ni a, hih thautawite i sia sum a piak khak loh nading mun khawng zong a kho zong tam tuak mahmah maw. Hih mi tangpi theihna gam lam hi leh pen thautawite i pai in amau i ut zahzah ngen ziauziau cih dan ahih manin ah hih a khote lam pan zong amau thautawite i sum nget theih lohna mun khawng zong a kho zong tam in ah, bang hang in ah a thautawite in ah deihtakin a khamna nei lo hiam? Cih hangin amau pen kivakpina le a sponsor pen mi i huh det tawh pen lem khin lo maw, thautawi cih khat pen sep zek, sum ngahna zek khawng amau a kuat ci ni ei. Kawlte pa le lampi a zon lo uh phamawh. Hih bang tawh khawng pen nasa takin a khamna nei le amau i sum ngahna zong tampi tak kiamtuam ding hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin a suksiat a cihsam uh hangin a thautawi pawlkhat in ah amau zong ahi ciang khat bek a susia hi in ah, a vek a suksiatsak gai kham gai cih taktak pen kuaman nei zo lo le nei ngam lo cih theih maw, nei a taktakin gen leng a kinei ngam lo hi lel. Tuate i sum a piak a siah donna uh pan zong tampi tak ngah veve sam uh maw, noptuam veve ahih manin ah a khon hoih masiah peuhmah bel hih bing lam peuhmah pen thautawi a kuakua in a bel kikham zo lo ding hi cih kimu thei sitset zong ahi thu hi maw. Tua ahih manin ah hih Zogam lam zong pen hihte hangin ah Miss Asia, Miss Sia, Mi Lalthang tam mahmah maw. Amah a kibawl khinsate zong thu khat lai ci, amah hih a kicing liante khawng pen khauh mahmah zong lauhuai mate. Sit lo mahmah ahih manin ah lauhuai mahmah hi ci a suai khawng bang om hi le maw. Tua hi in ah hih a kuante na leng zong pen bang ci gen uh hiam cih leh an kam lim mahmah hi hang thau vet lo ci mawk e, amah i gim nam teng mate. Tua zong hih a beng a ne, a beng a tep cih bang hi peuhmah nai lo. A kuante limlim pen gawng zo maw. Bang hang hiam cih leh hih amah i khu le amah i gim namte hangin ah ci le san lel mahmah cih, cihna maw. An kam lim mahmah hi hang gawn cih ta gawng ci se uh ei ve hih a kuante maw. Tua hi in ah Zogam lam zong bangci dia a lungmuanhuai ahi bing vai a pen kuamah in ah sem ngam lo ding hi ci a gen nuam hi hang maw. Mailam ah hih bingte hangin ah mi tampi tak bel kipuklawh veve in cin a lungkhamhuai veve ding dinmun hi, kuakua in la kham zo kiak in maw. Tua hi in ah tuni in ah i thugenna Zogam sung lam, Kawlgam, leitung thuthang i gennate tua zah tawh a man a zial bawl hi ni la hong etsak thangpiate tungah lungdam mahmah hi le.